et võib-olla siis tõesti ka märgata seda, et sa ei pea enam andma ennast maksimumi, vaid see on see koht, kus mingil hetkel tõmmatagi tagasi, astuda paar sammu eemale, vaadata korraks, võtta aeg maha ja siis vaadata tegelikult endale ka otsa, et mis on hetkel tegelikult oluline. Kui oluline on oma kehatunnetus, võib-olla sel hetkel on tekinud ka see kolmas trimester ja natuke võib-olla mingid mured või mingid sellised, noh, ikka sellised mõtleme ette ja võib-olla ärevused, et siis tegeleda võib-olla sellega, et kui loomulikult töö seda kõike nii-öelda maha rahustab ja võimaldab, et siis võib-olla ka tööl käia.